Шупашкарти пӗрремӗш ТЭЦран пуҫласа хулан тӗп урамӗсене газ илсе ҫитерекен пӑрӑх хута кайрӗ. Вӑл кӳлемӗш урлӑ иртет. Ҫапла майпа тӗп хулари 97 ҫурта, 15 социаллӑ объекта сенкер ҫулӑм ҫитрӗ. Паян газсӑр пӗр ял-хула та аталанаймасть. Вӑл ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатнипе танах муниципалитетӑн илӗртӳлӗхне те ӳстерет. Пӑрӑхсенче газ пусӑмӗ ҫитменрен хулан тӗп урамӗсене кӑвак ҫулӑм ҫитеймен. Ҫавӑнпа кунта ҫӗнӗ пӑрӑх хума тӗв тытнӑ та. Кунта эпир ҫав труба курнӑ-ҫке, ТС-1 ӑна ликвидировать тунӑ, и унта халь газа нумайрах унта. Северо-западный строится тӑвӑнать, тӑваттӑмӗш микрорайон. Унта мӗн, газ ҫитеймест. Вара халь ҫак залив тӗпӗпе кольцевать тунӑ ӑна. 219 трубапа. «Газпромӑн» Шупашкарти филиалӑн тӗп директорӗ Киямиддин Мифтахутдинов газ кӗртмелли проекта пурнӑҫа кӗртме ҫӑмӑлах мар пулнине палӑртрӗ. Ку тӑрӑхра ҫӗр айӗнчи коммуникаци ӗҫӗсене сахал мар пурнӑҫлама тивнӗ. Влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсен пулӑшӑвне пула ӗҫ хучӗсене вӑхӑтра тирпейлесе ҫитерме май килнине асӑнчӗ. Ҫак пӑрӑха хута янӑран ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗпе нумай хваттерлӗ 97 ҫуртра пурӑнакан 50 пине яхӑн ҫын, унсӑр пуҫне социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 15 объект усӑ курма тытӑнӗ. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта та промышленноҫ урамӗнчи газ пӑрӑхӗсене тӑсма палӑртса хунӑ. Атӑл леш енче газ кӗртме смета докуменчӗсене туса хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫласан асӑннӑ территорин экономика аталанӑвӗн хӑвӑртлӑхӗ тата та ӳсӗ. «Газпром» акционерсен обществи Раҫҫейри регионсене газпа тивӗҫтересси программӑпа килӗшӳллӗн юлашки тӑхӑр ҫулта Чӑваш Республикине пӗр миллиард тенке яхӑн укҫа-тенкӗ хывнӑ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Вӑл «Газпром» компание Чӑваш Республикине аталанма пысӑк витӗм кӳнӗшӗн чӗререн тав турӗ. «Газпром» программипе Чӑваш Енре социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем нумай хута янӑ. Шупашкарти пӗр керменне хӑпартса лартма та 250 миллион тенкӗ парса пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.